võistkonnaga hooaja esimene võit. Ja tänan oli. Et keda tooksid võistkonnast esile, et Marko Kiigajan näitas erakordselt bloki meisterlikust. No Marko oli rünnakul ka hea ja ega Argo Ader ja Budelin kehvad ei olnud ja nagu sa ise nägid, teile asfallitud oli täpselt õigel ajal keibi lõpus, nii et hea võistkond. Kas on võimalik ka Viktoria Kassi näha mängimas? Tal oli küll kerge põhilavigastus, aga tete füsioterapeut Risto teipis ära ja ma usun, et järgmises mängus on. Selge, edu järgmistek mängudeks. Tänan.